¿Cómo conectar más espiritualmente con todos los seres vivos? Comenzamos con un simple saludo. Cada día, despertamos y saludamos al sol, agradeciendo su luz. Respiramos conscientemente. Tomamos un momento para sentir el aire llenar nuestros pulmones y agradecemos por la vida. Practicamos la empatía. Nos ponemos en los zapatos de otros seres, entendiendo sus luchas y alegrías. Nos conectamos con la naturaleza. Pasamos tiempo en ella, abrazando su belleza y tranquilidad. Finalmente, meditamos. Encontramos un espacio tranquilo, cerramos los ojos y nos conectamos con el universo. Con cada respiración, somos uno con todos los seres vivos.